pu baklan cepanumpon hakikan si baklan poniko. Don Mari laban Kangpu. Oke, Don Mari itu malam itu pada Andi si Pedri Cada bisa. Lempung Sokchon lagi itu karbi itu traditional dance kita punya lagi itu festival of Tamil Party ponibong lo bilang itu kan ini bong sotun kim somardong langmesen pen lempung Sokchon tikan sili tu mana pakang ipon po lasi kadu kami kami angdi sili cada pikali tu man bong sotun langmesen pen lempung Sokchon tikan pakang ponibong po. Enggak boleh. Sila sendiri apa-apa mengaku asal selesai dengan sisi dulu ya. Habis yang kita berlaku masih satu ekor.
Mari dia. Nah, kacau dia. Lagi kejoy kian akikan kali ini kita tami pinang pinung kek dode bon tami ini claim somara dum bing hek pen tami do puan kilang mene paklang bon apor jum hek pelang itong Charlie lo tami pinong puan pati ton beli tuhan paklang bon lagi choro lo